Ico kiganiro co guhanahana ivyiyumviro caremeshejwe na Denis Banshimiyubusa, umwigisha n'umushakashatsi muri kaminuza y'u Burundi, cari kigamije guhanahana ivyiyumviro ku nyifato y'imigambwe mu gihe iba iriko irashikiriza imigabo n'imigambi yayo abenegihugu mu ntumbero y'uko boyiha amajwi mu matora. Ico kiyago kikaba cari citabwe n'abanyepolitike batandukanye, abigisha bo muri kaminuza banonoseye ibijanye na politike n'abandi. Bakaba bagarutse ku kuntu hari imigambwe mu migambi yayo ishikiriza abenegihugu usanga yemera ubuki itegeka, ikabamenyesha ko niyaramuka ishitse ku butegetsi izobakorera ibi na biriya, harimwo n'ibidashoboka. Kuri ivyo, Denis Banshimiyubusa akaba yasavye abamenyeshamakuru gufasha mu gusokoroza ukuri abo banyepolitike, gutyo abenegihugu nabo babonereho kuronka umuco. Yanasavye abarongoye imigambwe kubera imboneza abanywanyi b'imigambwe yabo mu kubereka inzira nziza bofata n'ingeso nziza bogendera. Ingendo ikenewe kugira ngo abenegihugu buguruke amaso, bakurikirane ivya politike, vyaba ku ruhande rw'abari ku butegetsi canke abatari ku butegetsi, ni imigambwe itegerezwa kuja ku rubuga kwigisha abenegihugu ico twise socialisation politique. Mu gihe umugambwe ugiye ku rubuga, ntuba ugiye kuvuga ivy'umugambwe gusa, uba ugiye no kuvuga ibijanye n'igihugu. Umugambwe urasigura amategeko agenga igihugu, umugambwe uravuga ibwirizwa shingiro, umugambwe uravuga itegeko rigenga amatora, umugambwe uravuga itegeko rigenga imigambwe. Umugambwe urigisha ingene abanywanyi bawo bakwiye kubana mu mahoro, bubahana kandi bunganiranira. Iyo nama yo guhanahana ivyiyumviro ikaba yatunganijwe mu gihe Uburundi bwimirije igihe c'amatora, aho mu mwaka uza w'2025 hategekanijwe amatora y'abashingamateka n'abakenguzamateka.